ओ नमल जी समझ रहे थे ले ता तिरिंग लोग से दिन कुछ शुरू हुई आ ता तिरिंग लोग से दे दी चिदा चेयर चेन न्यंशा दी डा मतलब डोर से भी तुम माही भी मांगी भी तेंस की बात है इंबी इशर ता न्यंशा लव यूं दे गाने ड्रग नींज हो ओ तेरे ता न्यंशा दे डा मतलब डोर से भी तुम माही भी मांगी भी तेंस की ता मतलब ये मा सचिन को लोग तेंस की गोल लव यूं दे गाना विना तुम मांगी ओ ता ती तुम माही भी मांगी भी तेंस की māngi wī tēnsi tīla tūmō māngi wī tēnsi tīla tūmō māngi bī māngi wī tēnsi nī yuwa rē lāni tā nīnsū gu kūr tēngā zūngā mā shū sīmbā rē tū sēnzā tā dī jirā chī jēnsi nyēnshā tī dhāma tō dhūr shī bī tūmō māngi bī māngi wī tēnsi gīmbā tā yīmbī chā tā nyēnshā tī dhāma tō dhūr bī tā tūmō māngi bī māngi wī tēnsi tā khutā khu rūwā lāni tūwa tū sī rē nyēnshā tī dhāma tō dhūr shī bī tūmō māngi bī māngi wī tēnsi gīmbā tā yīmbī chā tā tā mā rū lā nā, pārshā tī tā mā rū lā nā, tā tī yīmbā rū gu rō, tī yīmbā tā shakchīng kūr lō lī sī, tā ngā zū lōgōn shā lāng gā tsēmān dū gā nāng lō lā, nī shakchīng kūr lō tēnsī gūs ngū yuwa wō, tā tī lī lā gā yuwa rā, tī yīmbā tā shakchīng kūr lō lī sī, shakchīng kūr lō lī, huīnā tūmō mā mā ngī shī sōng bī yī chā, tā jā tā tūmō māngi bī māngi bī tēnsi gīmbā tē tū sōngshā yuwa rō wā lā yī tīr tī yīmbā tā shakchīng kūr lō tī huīnā tūmō mā māngi shī sōng bī yī chā tān dō lā nā anī nyāshā chī chī chū dhā mā tōgō dhūr shī bī tūmō māngi bī māngi bī tūmō māngi bī māngi bī tēnsi mā yīmbā tā chū dhā mā tōgō dhūr shī bī jī chī bī yī chā tān dō lā nā anī tā nyāshā tī dhā mā tōgō dhūr shī bī tūmō māngi bī māngi bī tēnsi gīmbā dō lā nā mā yīmbā tā lā yī rā Nyansha jejen, chu dhamma toko dhur shibi tumu mayimbi mangibi tensi mayimba ata, chu dhamma toko dhur shibi jichib imbi chiris. Oon dhere, ta mangibi tensi maari jichib re lani nga su tuzi dhubki yore, jichib imbi chiris. Ta taa madhu lana ti imba taas. Ani chu jitaji dhamma toko dhur shibi jichib dhubshi chi tsama sumi yubi chiris. Ta ti imba to chu jitaji la dikane nyansha ki taji ila ki yore. Nyansha ki taji dhamma toko dhur shibi ani jichib dhubshi chi tsama sumi yubi chiris. Tā tānda jīchib dhūpshī gī tsāma sūm lāi tā tānyi ndi ngā dzūlān tsūna tā sāwa sāchāng rī ngīmān dī jīgī shūyō mā rī yīnā tānda jīchib dhūpshī gī tsāma sūm dī kāntī yīmā tī wāw nī yōng rī ngō dhū sī rī tā tārī jīchib dhūpshī gī tsāma sūm ngō tāndī ngā dzū tānyi sāwa chak dī yō rī yī lāni ngō tā tī jī shūgī yō nā bā sū lā tō nā jī yō ngā gī chē rāng shūgī yō dhī rī chūchī tōchī dhāma tōgō dhūrū shībī jīchū dhūpshī jī sāma sūmi yūbī chērīs. Tā chabā mā jōng lā nā, chabā yuwa tā jūrā tī dhūpshī jīchū dhūpshī jī sāma sūmi yū nā, anī jūrā tī dhūpshī jīchū dhūpgū gu rī yēs, hōn tī rī. Tā jīchū dhūpshī jī sāma sūmi yū lā nī chuāng lā gu dhū ās, tā mā rū lā gu mūtū chabā mūchā lā gu dhū, tū yūsi lā yīnā tā mā rū gōgō mā rī lā nā tī gīwā tā yūrā tī rū jī jīchib tūpā lā tsa mā sūm jī chā jāng tsa mā sūm mē nā mūndu bī jīm sē wī chīr tī gōgō rī sī yīnā gui jīm sē gārī lā yūrā kāndī mū chī yīnā tī gī jīchib tūpā lā sūr sūm gā nā nī tā sūr yūwā jīchib tī tūpā lā anī tsa mā sūm gōgō rī tsa mā sūm gā ndhikir rī sī yīnā yā tsa mā sūm mē nā anī jīchib tī tūp tūpī hō mā rī lā nī o tū sūng gīwā jīchū tūpā lā tsa mā sūm jī chā chāng, tsa mā sūm mē nā mūntu bī jīm sē yu bī chē sī, tā mā rū tā tī tī yuwa mā rē lā nā, tī yuwa tā nām ngī tā tī lī sī, tā nām ngī tā tī lā nā pī chā shī kī mīng dī. Ngā sū ngā mā tī kār sā, tsa mā dīb dīn, ngō tī shū yu ndī mā lā, nī nām rū nām ngī rik tī lā nī tā, sū wū lī tā yu tēn chī sūm shū yu mā wā tī kī nā nā nām ngī lā, tī kī ndarwa, jār sū tār mā rīn chēng kī, tā nzē shā yu, tī kī ndarwa chī rī, nām ngī lā nā, nām ngī pichā akarsa namdhru namngi laya tiri ta tatriki lana yasu tarmari chi konam ki tila ndhava chi tishawa tiki mingri ta tiki pichā tiki nala kari songsha lana namngi tatriki liya sumli maa mu giwi, sum konar chang ngi soo shida sumli maa gu jichib dhuwa la sama sumli maa gu kumari yinaya sum konar chang ngi giri o tu songsha dhuwaas ti maa se tandoos kunchen namdhru liyu tangpun tashu liya ta kunchen namdhru liyu tangpun tashu gu nana yang kari songsha lana Kāmbō lās, jībī tājī dhā mā tōpar dhūbī jīchib tsamī ngībā lā, tsamā sūm gī jāng, tīlī mā mū gī dī, tsamā chēnjir sūm chī tī dhūb nībī chērī shī sūm bī chī. Yāsāng, gāngjē nāmrī līw tāngu tāshū nā yāng, jībī bī chāg chā nā, jībī tājī dhā mā tōpar dhūbī jīchib ngībā lā yāng, tsamā sūm gū gu rīs, yīnā yāng, tīlī mā mū, tsamā sūm lī mā gū gu mā rīs, tū sī yāsāng, tsamā chēnjir sūm chī dhūb nībī chī, tā mā wā nā jī shukū, xie ji yinba ge, ani tsama ti sumbu gui ta, ani jichib ti chukuri, e la ni wada tu sa,
sōng yōr wā lā yī tīr shī sōng bī chā. Tān dō lā nā, o nā, tān dō lā nā, anī nyā shā chī jī rā mā tō gō rō shī bī jī chī bī yī bā tā, chū jī tō jī rā mā tō gō rō shī bī jī chī bī tō shī jī samā sūmī bī chā bā kī yī sī. Tā tū sī nā, anī nyā shā jī rā mā tō gō rō shī bī anī jī chī bī rē bī yī sī. Kari jī nā nā, nyā shā wī tō jī rā mā tō gō rō shī bī jī chī bī tō shī jī samā sūmī yu wā rī yī sī chā bā kī yī sī. Tā samā sūmī yu nā jī chī bī. Tūp guwa tī chōng chāpa tī kī lāng sōng wā lā yī tīr. Tā tā mā rū, nyā shā yu tō tī tā mā tōg tō rū shī bī jī chū tū shī kī sā mā sī mē lā nā, tā yu bā tūp guwa. Tī yu wā tā chū jī tō chī sī, nyā shī tō chī lā gu yu rā. Chū jī tō tī tā mā tōg tō rū shī bī, tā chū ngōng yu sā mā yu. Tā sā mā sīm tī kī nā lā, tā mbō tī tī rā, yu rā tī kī tā chū ngōng yu sā mā sī. Yu rā tī kī tā tī kā rī mā tī hā kōng yu sā mā tī lā, tā chū ngōng yu sā mā lā yu. Nī bā tī kā rī lā nā, gā shī dīp chī ngī ngir tī ngī bī sā mā sī. Tā yūrā tīg dūjī chī tāng gāshī tī pēcā shāna dāchī mā tō tī chībāyī mī chī shī yūrā tīg anī dūjī chī tī mā tōg bārā, gāshī chī tī tāg bārā wā chē sāng tāwā tā mā tōg wāñī ngēngar yī mā hā kōng yī tsamā tī, tsamā nī bā tī rī. Anī sumbā tī kārā tā tāng gāshī chī chī yūm tūn ngā kui tsamā. Tā yūrā tīg tā tāng yūrā tīg gāshī chī nī kī yūm tūn nī kā yī mā ngā kui tsamā chī gu gu rī sī tī pēcā shāna Rācīcī mātōdī jīvāyī mīchī shūbī yūrā tīlā chāsā wāyī nā, anī jīvā tāng tāqwā nīgī yūmcēn ngā kī tsamā. Tā tsamā ndī sūm yūdī gāna, anī tsamā ndī sūm lā tēnī, anī pīchā jāna jīvā tī, anī mātōgā kūnā lā yūpā tī ngīn rūgī wā wā tā tīndī jīrī. Gāshī yūmcēn ngā kī tsamā sūm yūbī chērīs. Tā mā rūdā nā, tā tī yuwa tā nyanjī ngō ngī tsamā sī. Tā pīchā sā nā dhācī yamā tō tī nyanjā yamī chē lāpshā wā yī nā tī tōchī ngō ngī tsamā tī gārī lā nā nyanjī ngō ngī tsamā nyanjā tā tī nyanjā yamī chē lā yā tī rūwa. Anī tōgā tā mā tōgā nī ngīngar tī ngī tsamā tī chī bārī, chī bārā chī bārā. Anī nyanjā tā tōgā yamī tōgā yamī tsamā sī. Tā dhācī yamā tō tī nyanjā yamī chē lā nā nyanjā tā anī tōgā nī yamī tōgā mēwā ngī bī tsamā yamī tōgā yamī tsamā. Tā nā jī tōgā tā mā tōgā nī ngīngar tī ngī bī tsamā. Tawa na ji, tawa nye ji ngu ngi isa ma ten, di isa ma ten, ani ti ji chep ki chum chuk re la ni. Ta tu si la ki yu ra, wo tu si inza. Ta, kari la kuri, ta nye ji di dama toko dhuru si ki ji chep dhuru si, kari si dham ti ji chep dhuru si ji tsama sumi yu ra. Tsama sumbu di la ten, ani ji chep ki chum chuk re la ya, wo ta tu si re. Tu si inza ta, di ji da chu jens, di ji da chi jen, nye ji di dama toko dhuru si bi, tūmō māyī bī māngī bī tēnsikī yīmbā tā yīmbī yīch, tā mā chūs. Tī yīmbā tā shakchīng khurdo lī, wī nā tūmō mā māngī shī sōng bī yīch, dō. Anī nyā shā chī chū rā mā tōg wā dōrō shī bī tūmō māyī bī māngī bī tēnsikī māyī bā tā chū rā mā tōg wā dōrō shī bī jī chib yīmbī yīch, tā mā chūs. Tī yīmbā tā chū jī tā jī rā mā tōg wā dōrō shī bī jī chib dhūp shī jī samā sūm yū yīch, chabā mā chūs. Chabā yuwa tā jīwā tī rū jī jī chib dhūp shī jī samā sūm yū na jīwā tī rū jī jī chib dhūp gī bī yīch, tā mā chūs. Tī gīwā tā jīwā tī rū jī jī chib dhūp bā lā samā sūm jī chā chā, samā sūm mē nā mā dhūp yī jīm sē yū bī yīch, tā mā chūs. Tī yuwa tā nā mngī tā chī gī lī, sūm lī mā mū gī bī, sūm kūnā rī chāng ngī sō shī tā, gūn shē nā mrī lī yū tāmbū tā shū lī, tāmbū lā jī bī tā jī tā mā tōg rī dhūp yī, jī chib tsē mī ngī bā lā samā sūm gī chā, tī lī mā mū gī tī, tsē mā nchē njī rī sūm jī tī dhūp nī bī chī rī shī sūm bī chā. Ndō, anī nyā chā chī jī tā mā tōg rī shī bī jī chib yīm bā tā, anī chū jī tā jī tā mā tōg rī shī bī jī chib dhūp shī jī samā sūm yū bī chā chā bā kī. Tā tā mā rū lā nā, tī yuwa tā, anī chū jī tā jī tā mā tōg rī shī bī tā chī ngō ngī bī tsamā yuwa kāngshī, kāchī dhūp chī ngī ngir tī ngī bī tsamā yāng yu, tsamā tāng, anī tā tāng kāchī chī chī yum tā ngī bī tsamā sūm yu bī chī, tā mā rū. Tī yuwa tā nyā chī ngō ngī tsamā tāng, anī tā wā tāng mā tōg wā ngī ngir tī ngī bī tsamā tāng, anī nyā shā tā tōg yum tā ngī bī tsamā sūm yu bī chī. Hō lā sō tā tī ndī chī rī tū sēn tā tī rī ngī lū sēn tī, tū sī shā khī lā sō nī tū jī chī.